Parece algo muy manido, muy típico, pero bueno, él siempre da un toque diferente y especial, bastante cachondo y bastante delirante. Amb Animales de Direcció, una feroja crítica humorística del món de l'empresa turística, Nieves guanyà l'art jove el millor curtmetratge. Després, amb el migmetratge metratge Bosteza, aconsegueix realitzar la seva obra més madura i prometedora. Toni, què t'ha semblat? Pues... Ben, me he quedado realmente helado porque parece que están hablando, hablando de otra persona, ¿no? De, de un gran artista, ¿no? Tu creus? Sí, sí, sí. sí me ha quedado una, una lagrimilla mientras lo, lo está viendo. Però tu ets un gran artista. Sí, sí, sí. Pero estas cosas me las tienen que decir a la cara. Ahora cuando los vea les voy a dar un abrazo a todos. Molt bé. Sí. <laughs> sé que la xarxa ha estat el teu mitjà preferit per mostrar les teves produccions. Allà tens els guions, vídeos inclassificables... Uh, tu creus que... La llibertat, quina llibertat t'ha donat tot això? O si sigui, mitjans la xarxa, penges allà tot el que vols. Quina llibertat t'ha donat? Sí, el el tema d'Internet és un un espai, és es com una finestra, Sempre vull dir el de Matrix i Dios. És un sitio on da capacitat tots els creadors i la gent muy molt creativa i la gent molt loca i és una gran eina, no? Tots podem posar nostres coses allà, no? I ser criticadors, llo. Per sí. quan el primer llargmetratge? Pues este mes, si, si, si convenzo a toda la gente, yo creo que podemos hacerlo. Tony, Esta... ¿puedes explicar de qué tratará? Pues va a ir de dos vividores con adinerados, hijos de hoteleros, que se aburren y deciden hacer una película para ser gente chic e introducirse uh -huh. dentro del mundo del cine porque es algo guay y quieren conocer a las actrices. Va a ser una, también, como siempre, una crítica a esa gente que tiene dinero y no hace nada con él. O, bueno, sí que lo hacen, ir en yate y pasarlo bien y tomar cócteles. Y bueno, va a ser una comedia muy muy ácida y muy kauf, kaufmiana, de Charlie Kaufman. Uh -huh. Es un, una de mis, bueno, mis inspiraciones, este hombre. Muy bien, ya ja veremos el resultat. Sí, yes. si Quines dificultats t'has trobat a l'hora de, de gravar, però amb pressupost zero? Pues todas, todas las dificultades del mundo, sí, la verdad que sí, pero con amor y paciencia y con la voluntad de todos se puede, se puede seguir, se puede tirar hacia adelante cualquier proyecto, ¿no? sin grandes travelling y naves espaciales, pero el cine independiente la verdad que sí se puede hacer con, con muy poco presupuesto. ¿Te consideras perseverante? Sí, sí no, no me queda otra opción. ¿Dejarías tus creaciones independientes para hacer una gran producción? Sí, ahora mismo. Sí. Sí, sí. ¿Dónde hay que firmar? Sí, sí, los he hecho a todos, vamos. Bé, bueno, m'han dit que ja has començat a fer els primers passes dins la cançó. Pues sí, sí, sí. Què has sí. fet? Pues he hecho un tema con un, un amigo, Landon Jaramillos un gran productor de de Mallorca, y uh -huh. él, él me conoce, sabe que tengo ahí una gran capacidad creativa y que canto muy bien, y hemos grabado un tema que se llama Jesús es amor, y, bueno, lo estoy intentando mover por internet y a Ja si està lo... fet? Sí, sí, ja està, ja està, ja està hecho i va a llegar a lo más grande. Com Isabel inspirat? Pantoja. Com Isabel Pantoja. Isabel Pantoja, Rocío Jurado, las grandes, ¿no?, que las tenemos en España. Enrique Iglesias, que m'encanta. The sparing of religious. És un tema que escutxo normalment. És una garantia d'èxit, eh? Sí, sí. <laughs> m'encanta. Enrique Iglesias és el més... És es que és más mono, eh? Sí, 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 <laughs> Molt bé, fas tot això i, a més, pintes. Sí. Sí, sí. Y voy a volver a hacer una exposición de pinturas a un euro. Porque creo que han, han dicho que ya no, no los haría, creo que se mencionaba en el vídeo. Pero sí, es Mem, donde es, he tenido más éxito. Explica, ¿qué es eso de darte a un euro? Eh, yo me considero el artista más barato del mundo. Y, y he hecho un par de exposiciones que eran dibujos a un euro. Y bueno, puedo vender unos 100 dibujos, 100 euros. Y eso, la verdad, que me da muy bien porque de alguna manera recaudo dinero para comprar luego un pincel. Vuelve porque vas cambiando, ¿no? De, de una colección a otra vas cambiando de estilo, ¿no es verdad? Sí. casi. En el sobre papeles hago lo más figurativo y luego en sobre tela es la parte más abstracta, más minimalista y más estética. Este año, el, este verano estuve exponiendo en la galería de Arte de La Real, una gran galería. Tenéis que ir todos a comprar sí. mis obras y bueno ha sido mi realmente mi primera exposición en el mundo profesional de la pintura aquí en Mallorca. però tens un estil... Extracció uh... minimalista i modernito, ho diria d'alguna manera per ahí. Molt bé, Toni, només me queda desitjar-te molta sort en totes les coses que fas sí. i res, fins un altre dia, estàs convidat pues... ja quan vulguis. Gràcies. A tu. Gracias. Ara ens endinsam de cop en el món de l'acupuntura, que centra la nostra classe pràctica d'avui. Es tracta d'un mètode terapèutic de la medicina tradicional xinesa que pretén restablir el sistema energètic vital. Això es fa mitjançant unes agulles que es claven en diferents punts estratègics del cos. <tots>